Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев. Холбоммут өлгөйүм сиригэр бүгүн балыыһабыт маҥнайгы көмүс сыбайата түһэригэр онон минэн кэлбит итик маны киһибитигэр или даркан Айсен Сергеевискэ сүгүрүйэн турам мин сахалыы сиэринэн алгыс тылларын анатаҕым буолуохтун сахаҥ дьонун сайдыы суолунан саҥаттан саҥа саҕахтары арыйан ситиһиини баҕардаҕым буолуохтун Бараҕай тутубут сотору кэминэн дьэндэйэн тахсан элгээйибит дьонугар сирдиги доруобуйаны Айсен Сергеевичка өссө төгүл барҕа махтал буолуохтун! Туско! Элгээйи нэһилиэгин ытык-мааны дьоно-сэргэтэ, убаастабыллаах Сунтаар улууһун олохтоохторо, күндү доҕоттор, бастатан туран бука барыгытын бүгүҥҥү бу Элгээйигэ үөрүүлээх күн үүммүтүнэн манна врачебнай лаборатория хаҥа дьиэтэ уһун сыллар буолан баран тутуута хаҕаламмытынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу чахчы сүрдээх наадалаах тутуу биһи бэккэ билэбит, бу өрүс уҥуор Сунтаарга сытар нэһилиэктэргэ доруобуйа харыстабылыгар билигин саҥалыы толору өттүнэн эппиэттэһэр дьиэ-уот хайаан да наада. Ону Бэлгээйигэ тутабыт диэн улуус салалтатын кытта быһаарсыбыппыт. Билигин биһиги президеммыт Владимир Владимирович Путин дьаһалынан Россия үрдүнэн барытынан буола турар национальнай программаҕа бу доруобуйа харыстабылыгар оһу бу аллараа халаатыгар бөҕөргөтүү элбэх дьиэ тутуу программатыгар туруорсаммыт киллэрэммит билигин бу Элгээйи нэһилиэгин врачебнай лаборатория врачебнай амбулаторията онно киирдэ. Бүгүҥҥэттэн тутуу хаҕаланар. Эһиил сыл түмүктэниэр дылы, 24 сыл түмүктэниэр дылы бу бэртээхэй үчүгэй 800-тэн тахса метрэлээх туох баар хаҥалыы оборудованиелаах дьиэ үлэҕэ киириэ диэн эһэтини бука барыгытын эрэннэрэбин уонна өссө түгэлээҕэрдэлиибин. Уонна бурдук дьиэлэр баар буолларыттан мүһүрдээн үөрэбин, тоҕо диэтэххинэ биһиги ыалбыт сурукпут олох биллэр, биһиги Саха сиригэр олорор дьоммут-сэргэбит кыра нэһилиэктэн улахан куоракка тиийэ доруобуйата хайаан даҕаны харыстаныахтаах, дьон-сэргэ ыалдьыа уһуохтаах, ыалдьыбыт киһи түргэнник эмтэнэн доруобуйатын көннөрүөхтээх. Мин түгэнинэн туһанаммын быраастарбытыгар махтаныам этэ, бу уһун сыллары быһа үчүгэйдик үлэлээннэр, ковид курдук ыарахан ыарыыны кыайарбытыгар улахан кылаат киллэрэннэр, биһиги Сахабыт сирэ кырдьыктыы даҕаны дьоно-сэргэтэ сылтан сыл аайы олорор олохпут уһаан иһэр. Билигин бу историябытыгар бастакы төгүл Россия орто кээмэйиттэн улаатаммыт 73 сыл буолла орто кээмэй олох киэнэ. Уонна ковидтан дьон өлүүтэ биһиги республикабытыгар биир хаамай кыра. Манна быраастарбыт үтүөлэрэ үрдээх улахан. Ол иһин ис сүрэхпиттэн бу эһиэхэ эмиэ махтанабын көҥүллээн. Уонна бука барыгытыгар Элгээйи дьонугар сэргэтигэр баҕарыам этэ. Доруобай буолун, ыалдьыман, онто кыратык тумуулаатаххытына быраастарбыт түргэнник хаҥа дьиэҕэ эмтээтиннэр, доруобуйатын төннөрдүннэр. Дьолу-соргуну кытаанах туох баар ситиһиилэрэ баҕарабын. Тыл этэр Сунтаар улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев. Ытыктабыллаах Айсен Сергеевич, ытык-мааны Элгээйибит нэһилиэгин олохтоохторо. Бүгүн Элгээйи нэһилиэгэр буолбакка, Сунтаарбыт улууһугар үрдүк үөлүү тосхойдо. Ол курдук өр сылларга ымыы оҥостон ыра санаабыт олоххо киирэр үтүө-мааны күнэ үүннэ. Ол курдук дьэ бу Элгээйи куустатыгар саамай наадалаах, дьон олоҕор туһалаах бу врачебнай амбулатория бастакы көмүс сыбаайата түһэр үөрүүлээх күнүнэн Сунтаар улууһун дьонун сэргэтин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу чахчы өр сылларга туруорсан-туруорсан дьэ бу Айсен Сергеевичка махтаныах тустаахпыт. Ол дьэтэххэ кини бу федеральнай киини кытары олох күүскэ үлэлээн ситим олохтоон Биһиги бу федеральнай национальнай проегынан бу балыыһа тутуллар буолла. Чахчы даҕаны бу соторутааҕы улахан биһиги улууспутугар бу доруобуйа харыстабылыгар улахан туохтар кэпсэтиилэр уонна дьэ бу аччааһыннарга улахан мунчаарыылар бааллар этэ. Ол гынан баран дьон-сэргэ кэлин ти сөпкө быһаарыныы дьоҥҥо үчүгэйдик быһааран биэрдэххэ син добучча өйдөөтүлэр диэн этиэхпин баҕарабын. Бу модернизация программатынан бу итинник хайысхалаах үлэ бардаҕына бу саҥа тутуулар кэлиэхтэрэ, саҥа оборудованиелар кэлиэхтэрэ диэн онуттан дьон-сэргэ өйдөөтө диэн этиэхпин баҕарабын. Онуттан дьэ мин түгэнэн туһанан маҕан аанньаллар, халааттаах аанньалларбытыгар чахчы биһиги махтанабыт. Бу маннык ыарахан кэмнэргэ дьаҥ ыарыыларга чахчы кинилэр олох түүннэри-күнүстэри утуйар ууларын умнан тураннар дьон-сэргэ доруобуйатын туһугар бэйэлэрин бу чахчы баһылаабыт идэлэрин чахчы дакаастаатылар. Уонна дьоҥҥо-сэргэ улахан күүс-көмө буоллар, көмө буоллар, көмө буолбуттарын иһин биһиги махталтылларбытын. Өссө төгүл бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Тыл этэр Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, Элгэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Маргарита Ильинична Заболоцкая. Ытыктабыллаах Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич сырдык эрэллээх үтүө-мааны дьоммут-сэргэбит, 40 сыл ыра санаа оҥостубут баҕа санаабыт туолан, Ленин орденнаах совхоз киинэ буолан турбут Элгээйибитигэр таас балыыһа бастакы сыбаайата түһэн эрэр. Бу миэстэҕэ 1957 сыллаахха саҥа балыыһаны Семен Максимович Журавлев туттарбыта балыыһа совхоһу кытта тэҥҥэ кэҥээн, ааспыт үйэ 90 сылларыгар 65 куойкалаах, 9 быраастаах буола үүммүтэ. Саҥа балыыһа тутуутун бырайыага оҥоһуллубута эрээри, дойдубут политическай тутула уларыйан олоххо киирбэтэҕэ. Балыыһабыт сэбиэдиссэйэ Светлана Пантелеймоновна Конобулова уонна 10 сыл ситиһиилээхтик үлэлээбит нэһилиэкпит баһылыга Гаврил Леонидович Яковлев таас балыыһа тутуутун утумнаахтык туруорсубуттара. Саҥа талыллыбыт баһылыкпыт Павел, Павел Анатольевич Григорьев салгыы үлэни ыытан, балыыһабыт тутуллар буолбутугар өйөөбүт салайааччыларга барҕа махтал. Экологията эмсэҕэлээбит Бүлүү өрүс уҥа эҥэригэр олохтоох 11 нэһилиэк дьоно эмтэнэригэр анаан 15 куойкалаах, үс отделениелаах, бары өттүнэн хааччыллыылаах балыыһа тэриллэрэ тыа сирин сайдыытыгар инники хардыыны оҥоруу. Дьон доруобуйата судаарыстыба баайа-дуола, күүһэ-күдэҕэ, инники кэскилэ. Ытыктабыллаах Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич, дьон-сэргэ олоҕо тупсарын туһугар ахсаабат кыһамньыҥ, эдэр ыччат инники кэскилигэр туһаайан үтүмэннээх үлэни ыытаргын өйдүүбүт, өйүүбүт, биһириибит. Эриэккэстий эйэҕэс Элгээйибит сиригэр тулуур-дьулуур үлэһит тутаах алаас дьонноро иһирэхтик санааммыт ийэ сирбит илгэтин алгыһынан арчылаан амсайарга аныыбыт. Чэгиэн бэйэҥ чэчирээ, кыахтаах бэйэҥ кыайыылан, дьонуҥ-сэргэҥ туһугар дьоллоох олох туһаайдын, Сахаҥ сирэ сайыннын, Арассыыйаҥ аатырдын. Семен Семенович Яковлев аатынан балыыһа ветераннара, үлэһиттэрэ үгүс сыл усталарыгар сахам дьонун саргытын салайа сылдьаргар баҕарабыт. Күндү ытык-мааны ыалдьыттар, убаастабыллаах олохтоохтор! Элгээйи участковай балыыһатын саҥа таас дьиэтин бастакы кыһыл көмүс сыбаайатын түһэриитин саҕалыырга көҥүллээҥ! Дьэ доҕоттоор, доруобуйа харыстабылын тулхадыйбат акылаата түстэ. Сахабыт сиригэр үтүө уларыйыылара тахсаллар. Сылтан сыл дойдубутулан аныгылыы, ыал олороругар, үлэлииригэр табыгастаах буолан иһэр. Биһиги Сахабыт сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаевка норуот туһугар ситиһиилээх үлэни баҕара хаалабыт. Манан балыыһабыт кыһыл көмүс сыбаайатын түһэрии сиэрэ-туома түмүктэнэр. Аны саҥа